6. Aida Nova. Aida Cruise pertama dari kapal kelas X-Challenge baru, Aida Nova, dilaporkan kapal penumpang terbesar kelima di dunia. Biaya produksi kapal mewah sepanjang 337 meter ini, yang dibangun oleh Meyer Werft di Jerman, dilaporkan mencapai 16.635 miliar rupiah. Diluncurkan pada Desember 2018, Aida Nova adalah konsep Green Cruising, kapal pesiar pertama di dunia yang dapat ditenagai dengan gas alam cair, LNG.